Arui ngayā ithumna shitkasanga avawui ot ngarut kaji pongli ithum machukkhumra. Ava kaho hi Varivarana khamina. Kala nali ava kaho mingpho samphangngasakda khalei, ava sākhangasak hiya Varivarawui sokhamina, gift na. Kala nali Varivarana ava sākhangasak hiya Varivarawui purpose chiwui lungli ava sākhangasakna kaji hi arui arui ava sāda khaleibingli phaningngasakngai. Nali Varivarana hokakhui kho, nali Varivarana kapangkakhuina. Khiwuivang khala jiakha, okathui hili nana ngashanlaga, ya ili ngachonmilu se, ili khalu mashanmilu se, ili yangsangmilu se da ngavaoda khaleibing lei kho. Ngachonmi khavai mi maleimada ngachonmi khavai kahaoda khalei, chaplaga ngakaoda khalei, leida khaleibing chili, ava ngarā, Varivarana nali hokakhui hiya athumbingli yangsangmi khavai hokakhuina. Shitkasanga ava, khipāli shitkasanga ava hora khala? Shitkasanga ava akha chiya Varivarali awui mirin chikat kahai, Varivarali i tharkhamatheng mirin chi ringngai. Iya morei kaphunga khamakhaowa shanaona, avana. Iwui morei pheomilu, iwui morei tharmilu. Laga Varivarana nawui kathar chili ila zangga da mayāchaoda horsang khami, ngatangkhamiwui mirin, huikhamiwui mirin, avanawui vang ngasāda, Varivarawui leikashi chiwui lungli nana okthuida, nawui shimkhur, nawui naongarābingli Varivarawui leikashi chiwui lungli nana shimkhur chi sākā khavai nali hokakhuina. Aja na shitkasanga ava ngasāda leikha, shitkasanga ava ngasāda leikhala kaji hi Varivarana nawui khangashit khangashang chili nana theira. Shitkasanga ava hiya Jishu Khristawui mirin nawui eina mibingli Khristawui azak chi theikhangasak, Christ identity leilaga kharing kaji hi ava, shitkasanga ava akhawui mirinna. Theishing kakhui, phap katā, shitkasang maleiakha, na ina okathui hili shimpamhai sālala, nao leida naonao sālala, shitkasanga ava mangasārarlākmara. Shitkasanga ava china ngasāngaiakha, Varivarali na thuklāk eina seihā sāda, nawui mirin chikatchaolaga, nawui ningli wuklungli, iya ngazanlāka, iya mangmalāka, iya mahāngchitheimana, iya mahāngmachintheimana da phaningda leikasā china, ya Varivara, inaongarābingli kathāda nganaoshito, igaharali kathāda pānrumshito, kachangkhat rum china. Chieina avangarābingwui ot ngarut crucial sālāka, saklāk kajina lei. Khiwuivang, naongarābing vang khamachuk, shimkhur vang khamachuk, society vang khamachuk, church vang khamachuk, avawui ot manga hi hakmahālāk eina lei kho. Ava kaho mingpho samphangngasakabing hi Varivarawui eina tharkhamatheng, kathara ot sākhavai ot ngarut nathumli horsangmihai. Chi ot ngarut to, ot ngarut chiya, nali horsangmi kahaiya nawui naongarā, nali mikahaiya nawui shimkhur, leikashi chiwui lungli, nawui shimkhurli nana ruikhuilaga nganaorāmi khavai, nana tamchitheimi khavai, otsak eina nana sāchithei khavai, phungmi khavai, khāngmi khavai, seihā sāmi khavai, Ava nali kapangkakhuini chi. Pāshok kahai Bible tuipam. First Timothy. Khare Timothy naowui, Timothy wui akhum 4wui tuizā 6 chieina thuilaga 10 pāshokmihaira. Hiwui khamataiya context khayang chitharan, Paulna Timothy li, shitkasanga nathumwui ashang alungli, shitkasangabingwui church li, Khristawui church sākahai hili, false teacher, makhamashunga, mikhanama ojā rāra kho kaji hāngmarānmi kahai chiwui lungli, makhamashunga ojā chi nawuili rākashung tharan, makhamashunga tamkachithei chi na khanāna kashā tharan, chikathā khangwui propaganda kazat chitharan, nana kathāda nganingra do? Chiwui lungli nana kathāda nawui naongarābingli thānra? Nawui shimkhurbingli thānra? Varena Timothy li yaohom khavai hoping kahaiwui lungli, Paulna Timothy li, yaokahoma kasāda, nawui yaonaobing chili, nawui church member bing chili, nana kathāda thānra do? Chiwui vang na tamkhui phalungra. Khi tamkhuira? Varivarawui tui tamkhuira. Na kharinga mirin chi ringkhavai apong phāphalungra. Kharinga mirin chi kachiwui eina rāra? Khristawui eina, Varivarawui eina. Kala mashun makhui, khamashunga Varivarawui tamkachithei, Varivarawui tui hili ngasungkhavai, defense sāmikhavai, phayatmikhavai, nganingmikhavai na sāphalungra kho kaji hi Paulna Timothy li kakapini jidalei. Hiwui context hili yangakha ma, avangarābing katongana church wui kathāna masāsermana. Katongana society wui kathāna masāsermana. Kha avangarā nathum katonga hi kathāna ava kho. Shimkhurwui kathāna chi nana. Khiwuivang khala chila, nagaharali, nanaongarāli, nana khuipamdalei. Mashunwui tui matuikha manganāngailei. Kazā jidalei. Kha sokkhamasāwui tui hāngakha nganāngaishonmi jidalei. Chieina khamashunga kazang tui khamatuibing chiliva ningkachai haora jidalei. Atam rāra. Maram khamashung chi hānghaowa. Ina khamashung matui chieina, Varivarawui tui matui chieina, ilila ningkachai haora. Kha hili rālaga, sokkhamasāwui tui rāhāngakha, lecture sāthei, mathei, hokra. Manganākhangai tui hāngakha, maholuimara. Leikashibing, Varivarawui hanphut hili nganinglaga hāngda khalei hiya, ithumwuili leida khalei makhamashung, makaphā, makhayāna ithumli ot sāda khalei hi, hi khuishok khavai, ngasungkhuishok khavai, ngararkhuishok khavai ithum sāsāda hāngda khaleina. Chikathā okathuina sāpaiya, chatkhanāna da chatnāda khalei, sāda khalei chi kasā eina ramwui vang khi ta katong leikhala sei. Shimkhurwui vang, nakhalatawui vangla tong khi leikhala sei. Ina Imphal li kakā atamli, zam mariplakha, gaharnao akha kongsai. Maripreina khararchan sāi. Ya, na khi ot sākhala? Ya, Varivarawui otram ngathada lei. Pheklāk haoda chi. Ili pheomilu sei, jidalei. A tui mamatuilākmidalei. A chi apāng eina khabor khuihaodalei. Hai, khisāda khabor sāki jikhala? Ya, nali nganamshi haora jidalei. Yo, na preivangarāli manganamshimarala? Na naongarāli mamang, athum mamanganamshimala? Ya, kha khayei, ai shi. Na preivangarāli, na preivali maleishi, na naongarāli maleishila? Unglu. Ukhrul kashungda shimli unghaolu, kasā unghaolu. Varivarali pangshap pokhuilaga, zam mamangmi khavai, reikhavai sālu. Na ina masāranglaga sāhaora kaji tharan, hina iwui vang kankhana khi leikhala sei. Kaphā khi leikhala da machuklu. Kaphā darkar masāmana. Kangkhana makhalei chi masālāksa. Aja ava ngarābingli zimiksho hili, ava shitkasanga avawui ot ngarut hāngkhangai pao ko. Avabing mangli kahāng maningmana ko. Ithum katongawui vang hi, Paulna Timothyli hāngda khalei chi, makhamashunga acham aram otsak ithumwuili rākashok chitharan, makhamashunga khanguiya paokaphā church li rākazang chitharan, tamchitheimi khavai ithumli kachi pamna. Ithum katongali tamkachithei, tamchithei khami ojā ava ngasāda ringkhavai ko. Ava ngarā, chungmeida ava ngarābingli panra. Avabing zimiksho sāhaoda, shitkasanga ava akhawui otsak, ot ngarut chiva, teacher, ojā akhawui ot, profession chili zangkhavaina. Ojā akhawui ot ngarut chili nganingkhavaina. Ithumna Ephesians aphung 6wui 4 chi yangakha, hili, ava avā ngarā, naongarāli athumna malungvāt kapai apong eina marākalu. Kha Prohowui hāngkachithei kala kharak chieina rarkāngasaklu jina. Aja ava ngarā kayākhana Prohowui ningkachāng chiwui lungli naongarāli hāngmachinlaga, hāngchitheilaga rākta leikhala? Aja ina kathei, ina kashā, ishāvana, example sāda, minaoli chānsam sālaga matuida khalei, hāngda khalei. Ina zam manglaga mariplaga ungakha, ashinaoli khangaso eina khamangna jihao. Ina mili vāngamalo ngaikha, ashinaoli ngaso china ngamakahaina. Inaowui khayon mazangmana, ashinaowui khayonna jihao. Nao huishina ji. Inaova phāshung, inaova mashung kachangkhat. Nanao phāya, nanao mashunga ji. Nana khamachuk thāda, na kashungla, ava, avāna kashungla, naongarā chili khamashung kaphā ot sākhavai, nawui mirinli nana ringchitheilaga tamchitheida leila? Nana nawui naongarāli shimli chikathā mirin chi matamchitheirarākha, mahāngchitheirarākha, nanao phāya da nana hāngda khalei chiva, nguisāmrao kho iliva. I ningmaong kho, mamashungrao kho. Maramva, shimli pamakha, leikashiwui maramli matamchithei. Pheokhamiwui pongli matamchithei. Ngachonkhamiwui pongli matamchithei. Makarānlo, mangamarlo, matamchithei. Miwui ot makhon shākho, miwui otli shākho da mahāngchithei.